Social media amasung sephonggi maruoiba I pau khara miyamda share tawjage numit kharanagi mamangda thawaldagi miyoi ani Kuki militant singna phajiluraba matungda ngarang thadorokhrei adum oinamak ngasi makhan village phawrga Leimakhong chatnaba honaramba amasu kalhoure hairi mamingna loitongbam Rajesh masagi sahina kunga manga apokpagi mingna L Chaurjit hairok part 2 dagini hairi mahak naga phurupki miyoi kharana pharba matungda semai police ta tekta kaidana sinarkhibani hairi sinmi ani Suez teng manungda tasinkhibadagi laikhidrei Rims Road ki Suez household connection sembagi thabak suba sinmi ani lambi asigi mayaida laiba Suez teng manungda tasinkhibadagi laikhidre hairi thaudok asi October gi tang ani numidangi pung 10 rom tarpa matamda thokhibani hairi laikhidraba sinmi ani adudi pasoidagi nahakpam aboy masagi sahina 53 apokpa en khumai amadi lamsang haibung pokpidagi thangjam inawba masagi sahi 53 apokpati ai salungbani hairi makhoi ani Suez teng manungda hek tasinkibaga loinana akoibada leiba miyamna Manipur Fire Service ta pau piraba matungda Fire Service ki director masamag yawba tim ama laktuna miyamga loinana sinmi ani asibu kannaba thabak sathaki tungda miyoi ani adu teng manungdagi lokhalaba matung Rims Hospital ta pukhuduna layengki adum oinamak sinmi ani adu laikanaba ngamdana laikhidabani hairi Tamenglonggi Wilong area da tharamba popi pambi sing yanthatuna manghankhre Manipur Lengangna sangsiliba war on drug ki khongjang ama oina Tamenglong district ki police ki SP ki miyang makhada district asigi police amadi Tamai police ki apunba kangbu amana district asigi kardi part 4 amadi Kawilong area da tharamba popi pambi sing ngasi yanthatuna manghankhre hairi Tamenglong police ki kangbu na sathakiba drive adubu Manipur ki chief minister N Biren na thagatpaga loinana ain gi wangbada popi thaba lebnaba appeal torpaga loinana lamdam asidagi mayai kaba nisa maru phangna muthanaba aikhoi punna hodaminarasi haina phongdokhi